Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya ya. Jadi ini mungkin video terkhusus buat netizen-netizen Malaysia ya, warga-warga Malaysia yang mungkin lagi giat-giatnya, lagi gencar-gencarnya memberantas pati di negaranya. Jadi ini video mungkin bisa juga membuka pikiran kalian, membuka mata kalian bahwasannya bukan warga asing aja yang mungkin banyak ya yang menjadi pati di negara Malaysia, tapi warga Malaysia pun banyak juga ya yang menjadi pati ya, pendatang asing tanpa izin di negara orang. Contohnya negara Australia, mungkin Korea. Jadi simak aja video ini selengkapnya. Kebiasaannya ramai warga asing tinggal dan bekerja di Malaysia. Namun sebenarnya orang Malaysia juga ramai yang memilih untuk tinggal dan bekerja di negara lain, terutamanya Singapura, Australia dan United Kingdom. Kebanyakan orang Malaysia yang berhijrah ke negara luar adalah kerana tawaran gaji yang lebih tinggi walaupun taraf hidup juga tinggi. Pertukaran mata wang yang berbaloi menyebabkan mereka memilih untuk berpindah ke sana. Namun ada di kalangan rakyat Malaysia yang mengecam tindakan mereka menjadi warga asing di negara luar dengan pelbagai alasan. Persoalan itu menjadi perbincangan hangat di laman sosial. Berikut adalah beberapa klip video perkongsian mereka yang pernah menjadi warga asing, terutamanya di Australia. Marah betul kita dengan pendatang asing tanpa izin. Habis geng Bangla dan Nepal kena hina tanpa belas kasihan. Tapi hari ni orang Malaysia pula bawa DNA parti tau. Orang kita dah jadi parti di Australia dan Korea Selatan. Semata-mata nak jadi pemetik strawberry dan bersihkan kebun orang putih. Mereka turunkan darjat mereka serendah-rendahnya. Disebabkan mereka juga kini bukan lagi mudah untuk rakyat Malaysia mendapatkan visa untuk melancong ke Australia. Adakah orang Malaysia kini sudah setaraf Nepal dan Bangladesh? Atau mungkin kerajaan Malaysia sudah boleh merangka gerak kerja untuk menjadikan rakyat Malaysia sebagai buruh sah di luar negara. Dalam masa yang sama boleh naikkan pendapatan negara. Mengapa tidak? Okey, gaji dekat Australia besar ke? Ramai yang tanya Ramai yang tanya, masih menjadi tanda tanya. Gaji dekat Australia besar bang. Kalau kita malas, pendapatan kita tak besar. Kalau kita rajin, pendapatan kita besar. Okey, dekat sana kalau kita kerja farm, kita boleh buat fast money. Sebab farm kita ada season dan kita boleh buat berapa banyak yang kita buat, itulah gaji kita. Okey, kalau kerja kilang semua, kita hanya dapat gaji ikut daripada gaji basic kita. So dekat sana basic gaji kita kat kilang pun hourly sejam paling sikit pun $15. $15 sejam. Bayangkan, kalau kita kerja farm, gaji kita berapa yang kita buat, itulah gaji kita. Yang pertama sekali, kalau hampa nak pergi sana, perlukan visa. Visa ni dia ada banyak lah. Visitor visa, holiday visa, student visa, work holiday visa. Jadi hampa pilih lah yang mana yang hampa mampu, yang mana yang hampa rasa hampa nak buat. Sebab ni aku tak pandai sangat. Aku bagi nombor ejen yang buat visa ni kat hampa, okey? Bab kerja apa jangan risau. Sebenarnya kerja kat sana banyak sungguh. Kerja macam-macam ada. Kerja kutip buah, kerja kutip sayur, kerja apa lagi kerja cleaner, kerja hotel, kerja delivery, kerja kedai makan, kerja kilang. Macam-macam kerja ada kat sana banyak. Kerja tu banyak, cuma hampa mampu dengan tak mampu buat je. Dan lagi satu, visa. Kalau hampa berangan nak kerja ni, nak kerja tu, tapi visa tak lulus, tak guna juga. Okay? Jadi kalau ada apa-apa yang hampa tak faham lagi, hampa nak tanya aku, hampa WhatsApp je aku ke, hampa tekan link di bio tu. Nanti aku jawab lah mesej hampa tu. Saya tak nak pergi Australia sebab ramai yang kerja kat sana, kan? Ramai orang Malaysia kerja kat sana. Kerja kat sana tak apa, tak ada masalah. Tapi dia kerja illegal. Dan disebabkan ramai yang buat kerja tak senonoh ni, dia kerja illegal kat sana. Tapi kadang-kadang saya faham lah, kan? Rakyat Malaysia sekarang ramai yang susah, kan? Jadi dia nak jalan shortcut pergi Australia kerja, tapi dia kerja illegal. Dia hanya pakai turis visa. Dan ramai yang kantoi dengan kerajaan Australia lah, ataupun dia punya security semua tu lah. Dan disebabkan ramai yang kantoi, kita dah jadi blacklist. Saya tak ingat tahun bila, tapi pernah sekali Malaysia pernah disenaraikan antara rakyatnya yang paling tinggi kerja illegal dekat Australia. Tak ingat tahun bila. Sebab tu saya tak nak pergi Australia. Bila dah jadi macam tu, walaupun tak semua, kadang-kadang ada lokal ataupun
dia punya security kan, bukan, dia ada pandangan negatif lah bila tengok kita orang Malaysia kan, walaupun tak semua. Okay, korang dekat sini setuju tak? Alang-alang warga asing dah masuk sini terlalu ramai sampai kita pun tak boleh survive. Apa salahnya kerajaan Malaysia minta daripada kerajaan negara Canada ke, Australia ke, New Zealand ke hantar pekerja-pekerja Malaysia buruh ni supaya pergi kerja dekat negara-negara yang maju ni, kerja dekat sana, untuk mereka ini mampu beli rumah. Kalau kat Malaysia 1,500 nak beli rumah sampai mampus pun tak dapat, guys. Setuju tak? 10 years ago, we as a Malaysian kan, kita tak pernah terfikir pun untuk ke luar negara untuk bekerja. Mungkin kita ada terfikir untuk ke luar negara hanya untuk travel, tapi nak fikir untuk kerja disebabkan ekonomi di Malaysia ni memang tak memberansangkan, tak pernah lah. Dulu maksudnya walaupun gaji tak berapa tinggi, tapi kita boleh survive. Kita tak pernah fikir pun kita nak kena cari kerja luar negara untuk survive. But nowadays, ramai orang muda fikir masalah ni. Ramai orang muda cakap, aku kena pergi luar negara ni. Duduk 5 tahun, Australia duduk 5 tahun, NZ duduk 5 tahun, UK, lepas bawa kebalik. Sebab kalau dekat Malaysia, sampai bila aku boleh simpang binti. Oke, jadi gimana? Sudah kalian lihat kan? Jadi pati itu pun ada pati dari warga negara Malaysia. Jadi warga negara Malaysia pun banyak yang menjadi pati ya. Jadi kalian tidak perlulah seperti ini ya. Seperti ini bisa kalian lihat ya. Kalian menunjuk kesalahan orang, satu kesalahan orang, sementara ada 4 jari kalian yang menunjuk ke kalian sendiri. Jadi kalian menunjuk kesalahan orang, sementara kalian sendiri pun, warga Malaysia sendiri pun memiliki banyak kesalahan, memiliki banyak kekurangan. Jadi semoga dengan video ini kalian bisa sadar ya, dan lebih bertamadun lagi. Jadi pati itu memang tidak dibenarkan oleh undang-undang ya, di negara manapun termasuk Indonesia. Jadi kalian berhak memang untuk dengan gencar memberantas pati yang ada di negara kalian. Tapi kalian pun harus tahu bahwasannya warga negara kalian sendiri pun memberikan contoh yang tak baik ya. Jadi warga negara Malaysia pun banyak yang menjadi pati. Jadi bagaimana kalian ingin memberantas pati di negara kalian sendiri, sementara warga kalian pun masih ada yang menjadi pati di negara orang. Oke, mungkin itu aja informasi yang saya berikan, semoga bermanfaat ya. Mungkin agak sedikit pedas nih perkataan saya, tapi ini baik untuk kalian. Daripada saya harus berbicara dengan penuh kebohongan, lebih baik saya berkata jujur ya, apa adanya. Jadi walaupun kejujuran ini walaupun memang menyakitkan, tapi baik untuk kalian juga. Jadi ini sebagai bahan introspeksi diri juga dan bahan pembelajaran. Jadi saya bicara apa adanya, apa yang saya lihat, apa yang saya tahu, itu yang saya sampaikan. Jadi saya tidak ingin hanya memberikan informasi-informasi palsu yang hanya akan membuat kalian senang sesaat dan menderita di kemudian hari nantinya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.